Denise? Ya. Ar mintin-mañ evit mont d'ar foar gwelet 'm eus un den divalav-tre. Leuroù du ha ruz, botoù disheñvel, unan gwer, unan ruz, bragoù berr, tre ha strizh, ha strizh, james kement-se. Mall oc'h teu a lâran. Ur vezh ha gwashoc'h c'hoazh eo a prenan patat patoz gant ar vaouez gozh a oa spontet da wel an istrogell-gozh. Evel-se, trouz bras e oa savet war an dachenn. Ar polis a oa bet galvet. Me 'lâr ar polis n'eus ket lâret netra. Gwell 'ta peseurt gwiskamant eus hiziv. Ne c'hallont ket lâret lakaat emañ 'ba 'n toull-bac'h, e ibil zo kuzhet, e gorf eo. Petra 'peus deurvet bet eno? Netra. Ur Saoz marc'had. Dirak an ti-post e oa o tennañ arc'hant. Dek munut goude e oa o c'houlenn had-pato digant ar marc'hadourajoù. N'eo ket mare an had-pato ken ha chikan oa etreze. Fin ar marc'had boped e oa ar memes paotr o tiskouez ur sac'had un dra bennaket da gwreg Per Duedal. Tostaet oant ha peseurt kaoz oa etreze? Brezhoneg. Madoù gant ar vezh 'ta gwelet oa bet gant un tamm termaji plouz gwisket an istrogell-se. Cheuc'h me 'lâr deoc'h gant ur bragoù berr vil, ur roched wel deut er-maez e vragoù, deut er-maez deus e vragoù. Er-maez e vragoù, neuze mat. Un soñj war ar panell? Hag ur gravatenn lous gantañ, da'm soñj, ne c'halle bout nemet ur saoz. Digarezit, Régine. Peduget. E oa o vrallañ er reier dirak an ti-post, o tennañ ur roioù. C'hwi 'oar ar Saozenn-se Ne ouezan ket petra eo an euroioù tud diwar-lerc'h brezhoneg mod e vez preget ganin Gerven. Ha goût 'rez petra 'm boa gwelet er miti-mañ? Ur paotr, ha n'eo ket forzh pehini me 'lâr dit, ma lâr tout! Gant an amzer vrein 'oa miti-mañ, N'on ket kavet gwelloc'h an inosant-se me 'lâr dit, evit gwiskañ ur roched wenn, ma, hag ur bermuda, soñj 'ta. Ha petra 'oa tro-dro d'he gouzoug? Ur gravatenn, putain c'hast, ur gravatenn, ur fucking saoz moarvat. Ha dirak petra 'oa o tennañ fucking arc'hant? Tennañ arc'hant, plac'h paour. Ha dek munut àr-lerc'h N'on ket digas oa o c'houlenn adpato digant ar marc'hadour ajoù. Inosant. N'eo ket mare an adpato ken, ha chi. Oh putain kast. Tostaet e oan, ken e oan, ha peseurt kaoz oa etreze? Oh ma salver! Brezhoneg m'en tou! Oh malartouilh, mintin meun 'moa gwelet ne gredan ket lâret deoc'h. Ur paotr ga Bermuda, roched wenn hag ur gravatenn a-stribilh. Chomet on barr-ha-barr. Ur Saoz sur 'oa, ur gwir portefeuille. Dirak an ti-post e oa ma laskaj. O tennañ argant, dek munut àr-lerc'h ha termajis war c'houlenn pato digant ar marc'hadour hajoù. Kollet he benn gantañ ha-ken, n'eo ket mare an had pato ken ha chikanañ oa trenet. Gaj, e fin ar marc'had bepred e oa ar memes paotr ma-stou o tiskouez he zarad un dra bennaket. Da roit piv? Da roit Per Dudual. Ouian ket pegiz 'm eus graet met tostet e oan ha ne ver ket evit krediñ peseurt kaoz a oa trenet. Ma na stoupenn, Breonig! Ha dek munut goude e oa o c'houlenn goudre petra had pato digant ar marc'hadourajoù, biskoazh kemend-all. N'eo ket maer an had pato ken, ha chikan oa etrez evel-just. Ha n'eo ket tout, e fin ar marc'had em eus gwelet ar memes paotr o tiskouez ur sac'had n'ouzon ket petra da gwreg Per Duedal. Tostaet oan an aer deus Nitrao, ha peseurt yezh oa gante? Galleg d'o soñj? Saozneg? Gwashoc'h, brezhoneg.